Nĩngweta masyĩtwa ngana yu. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩsese kya Kyeni TV, o tondũ nĩkwathĩte nĩ kana nĩngwĩthĩwa ndisyokethya ĩngĩ nĩ na mwenyu ũla nĩ nake nthĩnĩ wa studio, na ĩndĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũtongoi, mũno mũno ũtongoi na amũika, na ĩndĩ nzĩa sya kwaka mũndũ wa mũika. Na ũla twĩ nake nĩngwĩtha ndimũnenga mwanya avikie na kũũtavya masyĩtwa make na ĩũtavya aumĩte ngalĩko yĩva. Neena naitũ kwĩsĩla fan page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Twitter nĩ @KyeniTVOfficial, na ĩndĩ YouTube nĩyo nĩ Kyeni TV Kenya. Namba ya ũtũmani mũnini kana SMS nĩ 0794587588 kana 0794587588. Karibu sana, tũtamanye nginya mũthya wa ũneenania. Kethĩwa wĩna ĩkũlyo kana woni w'onthe ũkwenda kũtavya nthĩnĩ wa studio, ĩsĩla ngalĩko ĩsu, na ũtũmani waku nĩngũũsoma twendee na ũneenany'a. Karibu sana. Thank you. Bwana Mbaluka, nĩthĩtwe nothokya ĩngĩ, lakini ũnũnenga mwanya ũvikie na kũkethya mũsyaĩĩsya, na wĩmũkethya na wĩmũtavya yu masyĩtwa maku na vala umĩte, na ĩndĩ nĩ maũndũ ma ũtongoi. Yeah. Yes. Nũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Stanislas Mbaluka. Numĩte ngalĩ ya Mũthwani, vandũ vetawa Kĩthũngũri, Utawala. Vau nĩvo mũvakanĩ wa Ilovi na Masaku. Na ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ twĩ thayũ, nĩtũendee nesa, o na kwĩtha kwĩna ũwau wa coronavirus, lakini Ngai nũtũtethetye, wĩnamba ũvika ngalĩ ĩsu, na tũiũvoya ũvike. Ĩndĩ twĩvoya ũvike o vala ũvikĩte oyu na wĩthela kwondũ wa ũseo wa Ngai. Yes. Wĩkethĩwa wĩ sambaa. Yes. Na ĩndĩ ndũnamatavya kana wĩ na wendi wa kĩvĩla kĩĩ kya Mũthwani? Ĩĩ. Nĩngwenda kwasya nĩ na mea ma kũtongosya kĩvĩla kya MCA Mũthwani Ward. Na 2022 nĩw'o mbangĩte, lakini oyu twĩamba kwamba kwonany'a ũthũkũmi na kwonany'a o kĩla tũtonya kwĩka tũte kĩvĩlanĩ. Yes. Na ĩndĩ twavika kĩvĩlanĩ twĩyĩka ĩndĩ ũndũ vaĩlĩte kwĩkwa. Ĩĩ. Yes. Alright, na ĩndĩ sya ũteti nĩ sya 2022, wa kũasa w'o. Lakini twĩka andũ mevangaa tene. Kabisa. Sasa kujipanga unapangwa. Nĩw'o, nĩw'o. Na yu nĩenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe nĩwe waweta corona, by the way. Na corona nĩetie thĩna vaa Kenya. Nĩetie mathĩna. Ĩĩ. To mũnthĩ twatinda Kĩthũngũri. Andũ. Mwĩkaa ata Kĩthũngũri? Twĩkweta ũma sensitize, kana ũmatavya ũwau ũũ nĩ mwaũ, wĩ affected ata, na wĩna tũtonya kwĩsianĩa naw'o ata. Kwoou ũmũnthĩ twĩ na ndakĩtalĩ kuma Masakũ, twĩtũngĩa mũvea Ngavana Mũtua, nũtũmie ambulance yake mpaka Kĩthũngũri village. Kĩthũngũri village yĩ ĩmwe katika Mũthwani ĩla ĩvakene na Nairobi. Na twĩendee nesa kuma kwakya, twĩ na assistant chief na andũ angĩ atongoi ma kĩsio. Twĩkũnĩte wĩa mũseo, twatinda ku. Tũendee na kũmanenga uhamasisho kana ũmwonia ũndũ maĩlĩte nĩ kwĩkala ũwau ũũ wĩkethe wĩmavinyĩanĩsya. Mwamatavya ata? Twamea maĩlĩte kwĩkala me atheu, makathamba moko, na mayĩkala me vaasa na kũthengeanĩa na maikathengeanĩe, mekale me vaasanga na mũndũ ũla ũngĩ, onetha no kĩndũ ũnengelelya mũndũ, mũnengelelye wĩ vaasa, onetha no kĩndũ ũkwĩka, ndũkeke wĩ katika crowd. Na kĩla kĩngĩ twamatavya kana crowd nĩ kĩmwe kĩũsangĩa maũwau aa, ũwau ũyũ. Kwoou twamea nũseo tũkevetangana na thĩna ũla wĩvo na kwĩsĩla nzĩa ila inenganĩtwe silikalĩ, nũndũ ve nzĩa ila inenganĩtwe ĩ kana tũsianĩe na ũwau ũyũ. Yeah. Na ĩndĩ we waweta ĩkomano kana gathering. Yeah. Vau kwani mũmatavasya ĩ ĩkomano ĩ? Ĩĩ, yingĩ mũno, ve ũndũ ũla tũũmavanga. O, we ũndũ mwĩvangĩte. Nũndũ silikalĩ nĩnakũnie mũngũ maũndũ ma public gathering. Nĩtwetha na kĩvĩndĩ kĩseo o kũmahamasisya ũndũ maĩle ĩkalaa, syana sikavulangane. Alright. Onetha, nũndũ silikalĩ nĩyaisye syana syĩnũke. Syana syĩkale nyũmba. Ĩĩ, syume masukulu, syũke mũsyĩ. Na yu vaa mũsyĩ nũndũ nĩmalikanganaa kũ estate-inĩ. Eka twasye ũu. Twasya kana yu syana syĩkale mũsyĩ kwoo. Kĩla mũndũ ombĩsye syana syake kwake, kana wĩthĩe maikaetanĩe ũwau, kana maikatũete ũwau. Alright. Yeah. Na ĩndĩ kau nĩ kaseo mũno. Yeah, yeah. Na ĩndĩ twambotiana na isu yu. Kau twethĩwa tũkambĩĩa onako nũndũ nĩ kĩla kĩendee na nĩ kĩndũ mwethĩwa mũyĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yes. Mwĩka nesa. Thank you. Wasya wĩ na assistant chief. Twĩ na assistant chief. Wa kĩvalo kĩva? Wa Kĩthũngũri. Kĩthũngũri, etawa ata? Sub-location, etawa Matthew. Na nũmwe katika andũ ala matongoesye kũhamasisya Na nũke kana kũmanyĩthya ene nthĩ, kũmanyĩthya, kũmanyĩthya ene nthĩ kana kũmasomethya kuhusu ũwau ũsu. Na nũke ũthi na asee make ma kijiji. Ve ofisa imwe twĩkũnĩtwe namo. Nũseo. Na no ngwĩsĩisya katika mtandao no nzĩa imwe, lakini Alright. Nĩtũendee nesa. Mwĩkĩte nesa. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa ũneenany'a kethĩwa nĩ ĩndĩ wavika. Twĩ nake Stanislas Mbalũka, nĩ mũtongoi kuma kũya Mũthũanĩ Ward, ena mea ma kwĩtya kĩvĩla kĩu kya MCA. Ĩndĩ ũmũnthĩ nĩenda twamba ũneenea maũndũ meũkonia mũika mũno mũno na ũtongoi. Kwoou mũsyaĩĩsya kethĩwa wĩna ĩkũlyo kana nũkwenda ũneena naitũ studio, ĩsĩla nthĩnĩ wa fan page yitũ ya Kyeni TV, va nĩvo thome. Ĩsu nĩ Facebook, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũnini kana SMS nĩ 0794 587588, 0794 587 588. Tũma SMS yaku, ndũkakũne simũ, tũma ũtũmani mũnini kana SMS. Na ĩndĩ nĩngwĩtha ndiũsoma. Yes, Bwana Mbalũka. Yes. Mũndũ wa mũika, ĩvinda ya ũteti na maũndũnĩ ma siasa, mũndũ wa mũika tũmwĩsĩ ta mũndũ wa ũtũmĩka naĩ. Nĩw'o, nĩw'o. Kũnengwa mbesa, akaũlwe nduthi, avũe mũtongoi ũla ũngĩ. Ngelekany'o, we ũnenge mbesa imwana, syĩ ũthi ũvũa mũtongoi ũla ũngĩ mũkũkitĩa kĩvĩla nake. Yeah. Mũndũ wa mũika maũndũnĩ ma ũtongoi methĩawa na via. Ĩndĩ wĩ mũndũ wa mũika, nũlikile ũtongoinĩ. Yes. Nĩkĩ wonie ũlika ũtongoinĩ ta youth kana ta wĩ mũndũ wa mũika? Nĩ kyaũ wonie ũtonya kwĩka yu ta wĩ mũndũ wa mũika? Kĩndũ kya mbee, mũika wĩ mũnenge mwanya, nũtonya kwĩtha wĩ wa vata kana wĩ mũio wa vata kũete maendeeo nthĩnĩ wa kĩsio. Nũndũ mbee Mbivilia yasyaa kana youth kana mũika wĩ na vinya na nũtonya kũact. Ũndũ mũsee wa myaka 60 ũtonya ĩka maũndũ, tĩw'o mũndũ wa myaka 35 ũtonya kwĩka maũndũ. Kwoou ve na difference nene ya kwĩtha mũika wĩna vinyanga wa kwĩka maũndũ. Me asomethye nesa na manengetwe ũtũĩka na mekalĩte nthĩ wa atongoi aseo, makamanenga nzĩa, nĩmatonya kwĩtha me motethyo na makatw'ĩka o viongozi ma ũnĩ kana ma ũmũnthĩ. Ĩĩ, nũndũ ndeto ĩsu ya kwasya kana andũ nĩmethĩĩtwe, youth yĩthĩwe yĩ viongozi ma ũnĩ, kĩla ĩtindĩawa kĩla mũthenya. Lakini yu atongoi ma ũnĩ. Ĩĩ, kana twenda ũvĩndũa kĩu yu. Na ũnĩ ũtavikaa. Ĩĩ, ũnĩ ũsu ũtavikaa yu, twenda ũvĩndũa. Ĩ kana wĩthĩe nĩtwaete kĩndũ kĩtonya kũete ũtofauti nthĩnĩ wa youth. Kana ũtongoi wambĩĩe kwĩtha wĩ nthĩnĩ wa youth. Na youth maimanya kana nĩmatonya. Mũndũ avikĩe vandũ ta youth amanye kana no aũngame na akavĩta, na akatetheesya andũ. Nũndũ ona yu nde kĩvĩlanĩ, no asye ndenamba kũendeea. No nasye kana nĩtũmanthĩĩte mayuthi mawĩa. Na ti aĩ twĩmamanthĩe kwĩtha twĩ vandũ tũĩ, no kwĩtha twĩsene ona andũ, ona anene, o manene ma makambuni. Nĩnthũkũmĩte silikalĩ wa Masakũ, na ngona pena chances mbingĩ, na tũkatwaa andũ Masakũ. Ngavana Mũtwe wĩkĩte maũndũ manene, na nũandĩkĩte youth. O kwĩsĩla kũla tũĩ, tũkona. Andũ mũkũnĩa maleve. Nĩmũkũnĩte mũno. Ũweta kĩla kyaw'o. Kyu nĩkyo kyaw'o. Fact, kyu nĩkyo kyaw'o. Ti kũmũkambĩnia. For example, ta 2013, ngatwambie vu. Wĩtha ĩla tweekaa kĩndũ kĩtawa water mapping. Kũu nĩwathũkũma na silikalĩ ya Nathũkũma na silikalĩ wa Masakũ. Na silikalĩ wa Masakũ nĩ mũseo. Wangosetwe Doctor Alfred Mutua. Nĩkweethiwe na kĩndũ kyetawa water mapping. Na nyie netha nĩ kiongozi Mũthũanĩ ward. Ona yu no inyie nĩo nĩtongoesye ũvande wa maendeleo chap chap Mũthũanĩ ward. Na ninyie leader wa Mũthũanĩ ward ũvande wa chama. Nĩngwenda kwasya kana 2013, Ngavana Mutua nĩwaandĩkie youth almost 400 kuma Mũthũanĩ. Meeka kĩndũ kĩtawa water mapping, na mathũkũma nesa effective. Na meeka maũndũ manene na maaĩlya. Na yu tũũneena, vena matunda ma syĩndũ isu, nũndũ andũ amwe no maandĩkiwe permanent, na ala angĩ maendie, twaendie tũolekete pati wa ala meesĩ mũno maandĩkwa, ma ĩla mena ũtũĩka wa ũndũ ũsu maandĩkwa nĩ silikalĩ wa Masakũ. Wasya meesĩ mũno no ũtũĩka. Ĩĩ, no ũtũĩka. Ti ũla ũmanyi ũngĩ. Ti ũla ũmanyi ũngĩ wa ujuaji. Kwoou nĩ, na no nĩtũngĩe mũvea silikalĩ wa Masakũ. Nĩwĩkĩte nesa, na nũtambũaa youth. Ĩĩ. Ko, Bwana Mbalũka, wĩona mũndũ wa mũika we ena ũtonyi wa kũtongoesya onetha nĩ kĩvĩla kĩnene ta kya ũngavana, syĩndũ sya mũthemba, wona mũndũ wa mũika ena ũtonyi? Ena ũtonyi. Kĩndũ kya mbee, ona wasisya Masakũ yu ũla ũtongoetye no mwana youth, ti mũkũũ. Ngavana Mutua ti mũkũũ. Wasya ti mũkũũ, kwani myaka yake no mũndũ wa mũika nĩwĩsĩ nĩ myaka 35 kũthea. Nĩ sawa, lakini wamũsisya myaka yake. No sawa, lakini mũsyaĩtye mũika wake. Lakini myaka yake ti ya youth. Yo vaasa. Ĩĩ, vaasa. Twasya ũu, lakini we nũhamasisha, yani nũkĩlasya youth. No nasyo. Kũu nũkwataa mbau. Nũkwataa mbau youth. Nĩthe tũnonie youth conference ĩna ya Masakũ youth ene 2019. Syĩndũ sya mũthemba ũsu, ta yu tũnatwaĩte youth nĩ nyingĩ mũno. Na manathi mananengana CV. Na andũ amwe maandĩkwa, na angĩ metelete mawĩa, nũndũ vanaĩ makambuni ma kĩla mũthemba. Na no twasye kana Mũtua no wĩkĩte maũndũ maingĩ, na nũkwete youth mbau. No nasyo. Na twĩneenea ĩũlũ wa andũ ma mũika. Ngwatanĩo ya mũika, mũno mũno, ndwasĩ wĩ mũtongoi vaya Mũthwani. Mũtongoi Mũthwani. Ĩĩ, ngwatanĩo yenyu na atongoi ĩilangye ata? Atongoi onthe twambĩe na mũtongoi ũla wa kĩsio, ũla nĩ MCA, twathi mũmbunge ũla wa Mavokoti, Mheshimiwa Makau. Mheshimiwa Makau. Ĩĩ, twathi ivĩla inene. Ngwatanĩo yenyu ĩilangye ata? Eka twambĩe vave Makau. Mheshimiwa Makau nũthũkũmĩte nesa na youth. Nũndũ last 2 weeks ago tũnaĩ vandũ vetawa Mũlolongo. Ena tournament. Na nĩnoona following. Na nĩnoona ũndũ ũkĩlĩtye youth na akaĩvanga. Akaĩvangĩthya nesa ũkethĩa mayĩũnywa ila syĩkwĩtwa mbongolo, mayĩũnywa vangi, mayĩũchonga. Nũmaengagĩte. Kana nũmakwatanĩtye ũkethĩa at least ũkethĩa nũkwonany'a ũtongoi nthĩnĩ wa youth, onake no wĩkĩte ata? Nũtongoesye. Kwoou Makau nakwa no nasye ona ĩngĩ no ũkwete youth mbau. Ĩĩ, kwa nzĩa ĩla yake nũndũ no, we no MP wa sub county kana, Ĩĩ, wa Mavoko. Kana constituency Mavoko. We nũkwete pala vake. Ĩĩ. Yes. Na mo atongoi angĩ kau wa kĩla MCA wathi kũla Tũkĩte vau yu, ũu nĩw'o ngwendaa yu. Wa kĩla yu, kwa twa vandũ va kwambĩa vaa nthĩ wambĩa, nĩ twambĩa katĩ. Nũkĩte nauma ĩũlũ, ntheete, nauma kwa ngavana, noka ve MP, yu nũkĩte va MCA. MCA witũ nde ũndũ ona ũmwe twasya wĩkĩte youth. Na ndũmũvũa. Ona nyie nĩ kavaa. Na ndũmũvũa. Nũndũ nyie mwene, ndineenea, ndeũneenewa nĩ mũndũ. Nĩnĩnengete mayouth mawĩa. Ngatwaa andũ makambuninĩ, ngamakũlĩlya, makai makathũkũma. Lakini ndyaĩw'a MCA witũ atwaĩte mũndũ ona ũmwe wĩanĩ. Kwoou nĩmũkũlya o vala wĩ, amanye kana youth no yĩkwenda kũtetheew'a nĩwe, nũndũ nowe mũndũ ũla kyaũ, ũndũ wĩ kĩvĩlanĩ. Ithyĩ twĩ kĩvĩlanĩ, yu nĩtũenda ũmantha. Kwoou, ona etha nĩvatonyeka, akwate youth mbau ta viongozi ila ingĩ, nũndũ ngavana Mũtua ũndũ ũkwete, ũndũ Makau ũkwete. Na ũngĩthĩa maũndũ nĩ maseo. Ĩĩ. Yeah. Wasya kana oyuyu, ndwĩ mũtongoi, ya, ndwĩ kĩvĩlanĩ. Ndi kĩvĩlanĩ. Ĩndĩ nũtethetye. Ĩndĩ ndethetye. Kwanza nĩngwenda ongela kĩndũ kĩngĩ kĩmwe, tũtamba kũendeea. Mũtua nũnaetie lelũ wa Kinga Airways, Katani Road. Yu nũendee. Na yu tũũneena, nĩtũengagĩte youth ya Mũthwani. Maendee na ũthũkũma wĩa ũla wa moko, wa mavundi, kwaka pavement, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ngavana nũnenganĩte mwanya ũsu. Kwoou andũ maitũ nĩmaendee na ũkwata wĩa va. Na mĩradi ĩsu no ithyĩ tũkũ initiate. Yes. Yo tondũ wasya kana nĩ ta wĩ mũtongoi wa kyama kĩ kya maendeleo. Nĩ kyamanĩ kyu na nyie nĩ memba kyamanĩ kyu, na nyie mũtongoi vau. Nĩkyo kĩtumi ũkĩkathĩĩa. Ti ũkĩkathĩĩa. Ũkweli wa maũndũ kana maendeleo chapu chapu nĩ nyĩkaa maendeleo. Yes. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ nthĩnĩ wa station ya Kyeni TV, twĩ nake Stanislas Mbalũka, ena mea ma kwĩtĩkĩla kĩvĩla kya MCA kũya wadinĩ ya Mũthwani nĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Twendee na ũneenanĩsya maũndũ meũkonia mũika, ũtongoi. Kũkethĩwa wĩna ĩkũlyo kana woni, namba ya ũtũmani mũnini kana SMS, o tondũ ũkwona kĩoonĩ, nĩ ĩsu vau, 0794587588. Facebook nayo nĩ Kyeni TV Kenya, ĩsu nĩ page, enda vau like, na ĩndĩ ũivikĩa na kũtũma ũtũmani waku, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook. Kũu no ũthi ngalĩko ĩsu ũkavikĩa na kwĩloela kyonthe kĩla kĩendee vano studio. Twĩ nake Stanislas. Twĩendeea. Maũndũ ma mũika, yes, nĩkwatya vau twatwaisye nesa, wambĩa mũndũ wa mũika ena ũtonyi wa kũvutia kĩvĩla ona kĩva. Kabisa. Kyonthe, ona aku wĩ mũndũ wa mũika no sisya. Nĩ mũndũ wa mũika. That wĩthĩe nĩ mbesa mbingĩ wĩsaithya. Nĩwĩsĩ andũ me mbesa, ona wĩna myaka 40 kana 50 ona 70, wĩkalaa mũndũ wa mũika tu. Wevaka kĩla kĩvakawa mũtwe. Na mauta ala angĩ. Yes. Lakini Ngai nĩwe mũseo. Yes, twĩtiana na maũndũ aa ma mũika manini. Nĩtwambũsya maũndũ ma ũtongoi na maũndũ ma mĩthũkũmĩle. Vaya kwaku, nĩneew'a ũyasya nĩ ta ve na maweku, nĩw'a wakita mũno maũndũ ma mũika, mũtongoi ũla wĩvo kana MCA ũla wĩvo. Ti ta ũmakwatĩte mũno. No mĩthũkũmĩle ĩngĩ ĩilye ata vaya kwaku nũndũ wĩ ground, nĩwe ũtindaa vau. Kũilye ata vau? Kũthũkũmĩtwe vyũ kwĩ sawa? Eka nasye kana silikalĩ wa Masakũ nũthũkũmĩte. Lakini silikalĩ wa Masakũ. Silikalĩ wa Masakũ nũthũkũmĩte. Nũndũ yu no nĩtale syĩndũ na kĩw'ũ, malelũ, taa sya mulika mwizi. Tũneenea wadinĩ ya Mũthwani kana tũneenete Mũthwani yu, tũneenete Mũthwani. Kĩla kyakosekanie vaa Mũthwani, nĩenda kwasya kana nĩ link. Link wĩasya ata? Link nĩasya kana nĩ kũkomany'a mwene nthĩ na ũthũkũmi. Yu mũndũ ũla twasakũie paya, Vandũ va kũete maendeeo, akĩtie ũthi. Devolved government ĩmaanĩasya ũete maendeeo andũnĩ. Nĩsyo syĩtawa silikalĩ sya mĩtiũko. Yes. Ndĩmaanĩasya umye maendeeo andũnĩ, ũtwaĩte kũya Masakũ. Waĩle ũmaete vala andũ maĩ. To the ground level. Weasya aendie va? We nĩ absent. Nũndũ ona mĩkutano ya public participation, ila syĩkawa, ĩkana andũ masye kĩla menda, ndokaa. We nũmĩendaa? Nyie nĩendaa. For example, yu ũlona ĩvo wa financial year, yu wa mwaka ũũ, budget ĩsomwe, na ĩvo. Ũnaĩ Kĩthũngũnĩ. Ofisinĩ wa village administrator. Ĩĩ. Airways, ndaaũka. It is on record. Kwoou nĩngwasya kana twĩna absenteeism. Number two, ngavana mwene ũla ũkĩtwe launch lelũ wa Airways. Expect ya ethĩe MCA wa vau oke amũthokye. Ĩĩ. Nũndũ nĩwaĩle ũthũkũma nake. Na ndaĩ vo kwani? Ndaaũka. Ve mũthenya ũngĩ twaendie Joska na ngavana. Twendete kũewa mĩradi. Ngavana asyenda kũete sivitalĩ vau. Joska Market. Na asyonetha no nyũmba ya ũkomboa. Nũndũ asisye ũndũ andũ meũthĩna. Ngavana e ngoo ya ũtethya. Lakini andũ ala wovanĩaw'a namo, nĩmo methaa na mathĩna. Yu kwoou no nasye kana ngavana aisye eenda kwĩkĩa, neka nĩmine vu, ngavana endaa kwĩkĩa sivitalĩ vau. Asya manthe onetha no ya ũkomboa. Tũkomboe nyũmba. Yĩkĩwe onetha sivitalĩ andũ mambĩĩe kũitwa. Ĩndĩ andũ, ĩndĩ MCA ndaashungulikia kĩndũ kĩu ta mũndũ. Akamanya andũ asu mekwenda kũitwa, andũ maendaa vaasa kũitwa. Na ila nĩ ngavana we mwene nĩwaisye kana eenda vu vethe vena sivitalĩ. Malelũ taa meũlonjiwa, aĩle kwĩtha vo, mailonjiwa ũkethĩa nĩwe number one. Ta MCA witũ tũkethĩa tũmwona vau. Ndoka. Alright. Eka nambe kũtila vanini. Yu vandũ va kũmwilĩla tũsyĩtwa lawama. Ti kũmwilĩla. Kana kũneena maũndũ asu. That's the truth. We nĩwamwangĩie kana wamwĩta ta wĩ mũtongoi, wamwĩa ĩ, akw'a ĩ, mũtongoi ĩ, vaa nĩwona ũtendete nesa. Wamwĩta mwakomana mũkeea ngewa kana watongoi ma Nĩtũkomanĩte. Na kwani tũkamwĩta. Mũkutano wa Na twamwĩta. Nũndũ ve vangĩ tũnokomanĩa, aĩle kũka mĩkutanonĩ ta ĩsu. Ĩtyo mũkomanĩa kũla kũngĩ atongoi makomanĩa, mwaneena maũndũ ma Mũthwani. Twĩsoneenea maũndũ ma Mũthwani nza wa Mũthwani. Twaĩle ũneenea Mũthwani, nũndũ andũ ala meũthĩna me Mũthwani. Yu yĩla nzukumĩte nye, nĩũngame. Nĩ Mũthwani. Na one nye ndinaĩ na mesilya asu nyenda kwĩthwa nĩnaendee na kwaka kyama kya Maendeleo Chap Chap Mũthwani. Na maũndũ ma kũendeea na siasa sya kũendeesya Mũtũa athi vala ũendete. Lakini, nasyoka noona ta mũndũ, andũ aa ũndũ meũthĩna. Nookĩla ta Mose nasya, "Nĩngũũngama na andũ aa." Nũndũ mo nĩmanengete kw'oko, na ĩna maniũngĩte mũkono, ũla wĩtawa kũnengwa. Kũkwata kw'oko. Kũngwata kw'oko. Tũsonge mbee na mbee, nĩ sawa. Ku, nona no atawavĩtũka vanini. Vaya kwa ũkomana. Nĩmwakomanie mwaneenea maũndũ ma Mũthwani? Tũyaakomana. Mũyaakomana. No kũla tũmwĩtaa akaema ũkũka. Etha ngavana nũtavaw'a na andũ ma Mũthwani oke, na ayũka. We MCA nũ ũtatavw'a na andũ ma Mũthwani oke, ethukĩĩsye mathĩna, akoka? Kwoou vau nĩvo vena thĩna. Vau vena thĩna, vaina link. Ona 2012, thĩna ũsu nĩw'o twaĩ naw'o. Aya, o vanini tũtasyokete kwĩ ĩtina mũno. Nayo ĩ ngwatanĩo ya atongoi aa ma Masakũ, kwani ko ila njata. Ngũkũelewa nĩ ta kana ya MCA ũyũ wenyu, mheshimiwa wenyu, nĩ kana ti ta vena ngwatanĩo nzeo nake na Mũtũa, na ngavana Mũtũa, okay, kana vethĩ ata? Mũtũa, ngavana Mũtũa ethaa e ready kũthũkũma namo. Lakini nũndũ andũ aa mesi namo, o kwanza, kove angĩ ma MCA o monthe ma Masakũ, na kwitũ lakini nĩvo vena thĩna mwingĩ. Kwitũ yu Mũthwani nĩvo vena thĩna. Nũndũ yu ketha ũla twĩ nake nĩwĩthukĩĩsya. Na nĩwonaa syĩndũ ila syĩthaa siendee, na syĩndũ ila tũmũtavya aitwaa, ngavana nĩ mũĩ, na nĩwĩthukĩĩsya. No ũtonya kũka akeka ata? Akoka akeka, nũndũ yu twĩna village administrator, twĩna ward administrator, twĩna sub county administrator, andũ asu onthe ngavana nĩwĩkĩte ata? Nũmekĩte vo. Nĩwaĩle ũtũmana. Lakini yu vate mũndũ ũla wa representation ũtevo, ũla wa ũtũtwaĩa maũndũ, mathĩna maitũ vaa mbee. Etha ndevo ĩ makatwaa nũ? Vena thĩna. Ĩĩ. Yes. Alright, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩsese kya Kyeni TV, ĩmwe kwa ĩmwe twĩ nake Stanislas Mbalũka, na ũla wĩna mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya MCA, ti ũmbunge, nĩ kũya wadinĩ ya Mũthwani, kauntinĩ ya Masakũ. Tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ward ya Mũthwani, maũndũ ma ũtongoi, maũndũ ma amũika. Kethĩwa wĩ na ĩkũlyo, tondũ ũkwona kĩoonĩ, namba ya SMS kana ũtũmani mũnini nĩ ĩsu vau, nĩ 0794587588. Facebook nayo fan page yitũ nĩ Kyeni TV. Vaa nĩvo thome. Tũma ũtũmani kana ĩkũlyo yonthe, na nĩngwĩsoma nĩnoona maũtũmani menyu ũndũ mokĩte. Kwoou ĩndĩ no matũma nĩngwĩthĩwa ndimasoma na Bwana Mbalũka aivikie na kũmũsũngĩa. Mbalũka, tũsyoka ũneenany'a witũ. Nĩ kyaũ ũkwona ũtonya kwĩka kĩvathũkany'o na atongoi ala methĩĩtwe vo mũthwanĩ? Tayari yu nĩambĩĩe kwĩka. Aĩ nĩkĩte maũndũ maingĩ. Nũndũ nĩthũkũma nesa, ona yu nĩ o vau nĩthũkũmĩte nesa na MP, na ngathũkũma nesa na ngavana. Na naneena namo, nĩmambĩthukĩĩsyaa o ta mũtongoi. Makeka o kĩndũ kĩla kyaĩlĩte. Na nĩnĩmanthĩte youth o mawĩa. Nĩnzyokete yu nĩna mũvango wa kũengage youth katika tournaments kana mathaũ. Nĩneenete na ikundi kadhaa na andũ mekwenda kũtũtetheesya. Tũempower youth yume mathĩnanĩ ma ũnywa drugs na syĩndũ isu na kwĩyengage na ũng'ei na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ nakyo, nĩnĩneenete na ikundi ona ite sya silikalĩ. Nĩngwenda kũempower mama ta twĩna Anastasia Onjio Foundation, ĩla ĩthĩĩtwe yĩ backbone mũno na ĩndetheesye mũno katika maũndũ makwa ma kũengage mwene nthĩ kana kũtetheesya mwene nthĩ. Ĩtwĩthĩĩtwe twĩthi o kĩlĩ o kũndũ. Kũndũ tofauti tofauti. O Mũthwani ward. Twĩnengana maũtethyo, ngũa, mĩtu, twĩĩvĩa syana school fees, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na no nasye kĩkundi kĩu ti kya silikalĩ, lakini nĩkĩtũtetheesye mũno, mũno vyũ. Na nĩkĩw'ĩkĩte katika ground level kana vaaya nthĩ. Andũ nĩmakĩw'ĩte na nĩmonete motethyo. Nũndũ nĩtũendete kũndũ tofauti na tũkanengana motethyo tofauti tofauti. Yeah. Nĩsĩ ndũnesa ũndavya kĩla ũtonya wĩka kĩndũ kamwe ũu kataĩkwa nũndũ tournaments syĩkawa mũno. Nenda kaĩndo kamwe kala specific ũkwenda ũka nako, kana nĩ siri? Ĩsu no siri, lakini no nĩnengane hint. Ĩĩ, ndũnengane hint. Nĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwamanya ĩĩ kweli mwana ũsu nĩwũkĩte na kĩndũ. Nina program sya kĩla mũndũ, o ta kĩla kĩkundi. Twasya mama, nĩna ũndũ woo ngwenda ũwĩka. Ĩĩ, by the way, twambĩe vu kwa amwaitũ. By the way, nĩwaneenea mũno andũ ma mũika. Namo amwaitũ wasya nũtethetye andũ na ũte kĩvĩlanĩ. Amwaitũ namo matethetye ata? Yu ve kĩkundi kĩngĩ nĩengenjĩte kya ũnengana mĩsaada, ti mĩsaada, kya ũnengana loan, grants. Wanengwa mbesa, wĩtũnga ũndũ siilye, ndũũtũnga syĩna sisyaĩte. Etha wanengwa ngili 30, wetha wanengwa 30, ũkanengwa 30, na ndĩkwosa 30 ũsu, ũkaetee nĩnenge mũndũ ũngĩ vu etetheesye. Oh, aha. Nĩna asũngũ nĩ namo, ngũthũkũma namo. Maumĩte America. Na me ready kũchip in. Kĩla mekwenda, menda ikundi syĩmbũmbanie nesa, etha mũtumaa ngũa, mũkaũa mashini, na mũinengwa mbesa sya capital. Mũyambĩĩa. Mwathũkũma, mũyete ve vengi ĩla mũkwĩtha mũvingũĩte, mũkekĩa vu vengi ĩsu. Mwekĩa vengi ĩsu, mwatũnga loan ĩsu, mwĩmina kũĩva. Tũyosa isu twĩnenga ala angĩ. Namo mayĩendee, yu syĩthwe generate ova. Ovu mĩradinĩ ĩsu. Aha. Yeah. Kwa amwaitũ mavangĩlĩte ngalĩko ĩsu. Amwaitũ yu nĩmavangĩthĩtye. Ĩĩ, mbalaka tũsyoke vaya kwa amũika vanini. Wĩsĩ kana nũmamanthĩaa mawĩa. Ĩndĩ nĩwĩsĩ kwĩ amũika aingĩ mataasoma. Yes. Asu waweta mawĩa, asu waweta nĩ ta mala ala asomu, ala ũkwosa kũtwaa kambuninĩ. Ehe. Kĩla mũndũ ve ũndũ ũtonya. Wĩ mũsomu. Mataafanikiwa no kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, mũndũ ũtanĩthaa fees waye na ndaĩ sukulu. Lakini nĩ mũndũ wa mũika, na mũndũ ũsu lasima aendeesye maisha make. Na mũndũ ũsu nake yu ũmũtethasya ata? Yu vena mũvangĩlĩo wa biashara inini. Etha nũenda ũkũna biashara, kakũĩa motorbike, ũkaendeea na wĩa. Aĩ, wamũĩa motorbike? Motorbikes. Nũĩe andũ motorbike? Ngũtavye kĩndũ. Yu kĩkundi kĩu kwendĩ ũtavya, kĩna plans. Sya kũmaũĩa youth, kũmaũĩa motorbikes na kũmatrain, na kũmanenga license. Ĩthukĩĩsye, twĩmosa, tũkamatrain. Tũkamanenga license, na twĩmaũĩa motorbikes. Yeah. Na ti vaasa kuma vala twĩ oyu. Kũu ti kĩndũ ũneena tu. Ti story. Ti story tu. Nĩngũkwĩta ũke. Ningĩ ndwĩ mũndũ wa kwandĩka maũvoo. Maũvoo. Ndũũka ũke kwandĩka. Isu nĩ news. Yes, isu nĩ news. Ũke wone ũndũ andũ mathũkũma ona mũndũ ate kĩvĩlanĩ. Kana twĩvika vaya wĩthĩny'e. Makakĩta kwose, makakĩta ũsoma. Masye kĩtumi kĩla kĩũtuma manenga kĩvĩla. Alright. Yes. Director wakwa Miss Albert ambĩa nĩsome maũtũmani. Na ĩndĩ easya, ũno asya ĩ. Etwa Kilomita mwene Mathangũ, ambai mũketheke mũno. Okay, ĩkũlyo yakwa nĩ maũndũ meva wĩyũmbanĩtye kwĩkĩa andũ ma Mũthwanĩ akanengwa mwanya wa MCA? Nĩwasũngĩa kana nũmũsũngĩa? Nĩngũmũsũngĩa ĩngĩ. Mũsũngĩe. Nĩngwenda nthũkũme na silikalĩ ũla ũketha vo. Vate mwĩtũkangano. Ĩkana wĩthĩe maendeeo ala maĩlĩte kwĩkwa katika ward kana kĩvalo kya ward nĩmeũvika. Alright. Nũndũ kĩla tũkosete nĩ link, nasya nĩ link katĩkatĩ witũ na ũthũkũmi ũla waĩlĩte kwĩtha ũthũkũmwa. Kwoou nĩna mea ma kwasya kana ngathũkũma na silikalĩ ũla wĩvo, onetha ngetha na kyama kĩva. Alright. Yes. Makũlyo nĩ maingĩ nũndũ wa masaa nĩ masometwe kĩ. Mwatinda ata mweshi nĩ ũkũlya ndeto ii nĩ sya w'o, ko ũmanye wake wakengana no tũũtavya na ala ma vau Mũthwanĩ Athi River. Asya no nakengana. Oh, mwakengana. Kĩkamba kĩĩ kya kĩmwe. No tũũtavya ala ma vau Mũthwanĩ Athi River, nĩ mwene nesa. Nelson Mũthiani, nĩ mũpango wĩva ũla wĩ naw'o nũndũ wa Wanjikũ scam 2022? Ĩsu nĩ kwatĩ no tela wasũngĩa vaya ĩũlũ. Ndinasũngĩa kanzũngĩa. Mĩvango yaku. Ĩsu nĩ pastor. Namwona nĩ pastor, nĩ apostle. Nĩenda kwasya atĩ mbee achungaji nĩmavangĩte. Kĩla kanisa nga make sure wĩna kĩwanza. Ve syĩndũ syĩtawa public utilities. Syĩthĩawa kw'o. Na public utility ĩtũmĩawa nĩ public. Church nĩ public. Kwoou nganeena na ngavana ũla ũketha vo. Alright. Tuone ũndũ tũtonya ũtetheesya kyaũ, nũndũ ngavana nĩwe wĩthaa e chairman wa mĩũnda yonthe. Na nĩwe waĩle kumya watho. Nganeena nake na ndimwandĩkĩa mavalũa ta MCA wa ward. Anenge mwana, nĩnenge mapasta vandũ va ũvoyea. Alright. Yes. Kana nĩ butchery Athi River mũkethye mũno na ũimwĩa ambĩĩe kwony'a maendeeo. Ũsu nĩ Kaloki Nzangi, nĩ kwatĩ nĩweleetye kĩu kya maendeeo ala wĩkĩte. Roba wa kwa Ndola yasya na yu twĩona va na Roba wa kwa Ndola, ndinakwatya ũtũmani waku. Anthony Mũnyoki asya nĩ kyaũ akona kĩtekĩke, eh? Nĩ kyaũ akona kĩtekĩke wadinĩ ĩsu atonyeka o kĩtekĩkĩte? Nĩkwatĩ ku no waweta. MC Ndwele asya kethya ndongo ĩsu mũno nĩ ovaa Kĩtengela. Ndisya ũtũmani mũnini kana SMS ila mũtũmĩte nĩ mbingĩ mũno pyũ, pyũ, pyũ. Ũno yasya Kyeni TV nĩkw'o mũsyĩ, wete ĩsyĩtwa yaku. Nĩ Porini, niko ndani kabisa, mtaa wa Makadara hapa Nairobi. Nĩ makosa maũ wonete na mũtongoi ũla wĩvo wa ndĩni ya Mũthwanĩ kana wĩenda wĩa? Jeremia Mũtuku, Githurai 44. Ĩsu ndũsũngĩie? Nĩnzũngĩie. Ĩĩ, mheshimiwa ako sawa. Aye. Ako na ushauri poa, lakini aache kumfanyia Mutua kampeni. Ni Samuel Nyamai wa Shiba Boutique, Mukuyuni Market. Wewe kwa kunia Mutua maleve we. Mimi ni Mary kutoka Kithimani. Kwetu barabara ni mbaya. Hata kukinyesha sisi kwetu hatuwezi kwenda mahali. Kithimani, Kithimani. Ndugu yangu Kithimani kwanza, lakini Kithimani kwanza, kuti kwa, kuti kwa, nane na MCA wake kuya, msauzi maũndũ. Aya, bwana Mbaluka, nyie ngũsyaĩĩsye nĩ ova nyũmba na ndina wia no ũmanthĩe, ndina wĩa, no ũmanthĩe wĩa. Nĩngũmũmanthĩa. Aya. Ni Mutua hakuna kitu amefanya kama Matuu, hakuna maji, barabara ni mbaya sana. Matuu ni Simon Munyoki kutoka Moi Mwingi. Nĩwaweta Mwingi Matuu, anyway. Nĩ mawoni ma ene nthĩ. Tũmanengaa ndaĩa. Manengwa ndaĩa. Mwatinda ata ngethesye mũtongoi ũkĩte na wĩmwĩa ekie bidii sana, nĩtũmũne kula nũndũ nĩwĩkĩte nesa na nde kĩvĩlanĩ tio ĩla ũkũlika nĩ Moki Njenga. Thank you, thank you. All right. Kyeni TV, mwatinda ata twatinda nesa, mũtangasi, all right, na mheshimiwa Tukamwe, na ethukĩĩsya kwitũ vai kĩao kĩatineni kũthi Kalingile. Kũ nĩkũ? Ĩ, mwĩ vau nĩtũkĩte. Nũvesĩ vau? Ĩ, vau nĩvesĩ. Aya. Mwĩ nĩtũũka na ngavana. Kwĩ kĩao, ĩ, mũtavye ngavana. Ĩ, tũũka. Wewe nũmũkũnĩa kampeni mũno. Ĩ, tũũka vau nĩtũkwĩka maũndũ maseo. Kusema ukweli, MCA wengi wako ovyo kama Taita Taveta, So simama MCA wewe usaidie wananchi, ni mimi Remelion Van Katuzi. Kabisa. Ũsio weta ngalĩko sya na kũya Taita Taveta. Maũtũmani mendee na kũka namba nĩsu ũkwona vau kĩonĩ. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa mũmanthĩe brother wakwa. Aĩ no ũtũmani wa maũndũ ma biashara. Ũnũ yasya nĩ brother wake waĩte, na ĩndĩ etawa Teresia, nĩ sister wake Teresia Mwongeli Mwania Julius, brother wake etawa Julius Kelly Mwania. Alright. Na ũno nake asya, "Tunataka Patrick Makau ama Robert Mbui, huyo mzae akae vile anasema ni Andreas Machakos." Kabisa. Nĩ vau. Alright. Patricia Kate, pamoja sana hadi mwisho, ni Ova Buruburu, salimia mheshimiwa. Ĩndĩ ũkethetwe. Naketheka, naketheka, naketheka. We. Naketheka. Maũtũmani ati maingĩ mũno. Nũndũ nona masaa maitũ matwonya mũongo ĩ. Nĩ kana nĩsyoke nĩminũkĩlye maũtũmani. Kana ambe kũnenga mwanya wambe ũneena ndeto syaku sya kũtethya mwene nthĩ wa Mũthwani na ndeto sya mũthya kameranĩ ĩno. Ndũkaĩtie ĩno, sisya ĩno. Ũneene na mwene nthĩ. Mũsyaĩĩsya natũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha vamwe naitũ. Na nĩngwasya kana Ngai nĩwe ũnenganae chances sya ũthũkũmi. Nyie nĩenda kwĩtha nĩ mũthũkũmi wenyu. Na ethĩwa vatonyeka, Ngai atũtethye twavika vaya 2022, sisyai, mwĩko, tũvĩndũe maũndũ, kana tũvĩndũe ũta. Nũndũ mũkwona ũndũ tũthĩnĩte, maandĩko maasya, ĩla syana sya Isilaeli syaĩĩe Ngai, nĩwamatũmĩie Musa, na Musa ooka amatethya. Na nyie nĩ tayarĩ, Ngai andũme, na nĩĩw'a ta ũndũmĩte, kana nũkomũtetheesya. Nĩna maũndũ maseo kwondũ wa kĩsio kitũ kya Mũthwani, na nĩngwenda tũthũkũme twĩ ngwatanĩo. Ethĩwa ve ũndũ ũkwenda kwĩkwa, twĩtanei tũthũkũme vamwe, ĩ kana Ngai atũtetheesye, nũndũ Ngai wendete vandũ ve na ũmwe na wendo. Na twĩkwata silikalĩ wa Masakũ mbau, mũno mũno Ngavana Mũtũa, ĩ kana aete maendeeo, nũndũ vate ngwatanĩo, vai maendeeo. Alright. Thank you. Nĩkwatie ndĩsyo na Mũtũa atae kũtũmĩta. No, ũndũ maũndũ mavw'a. Ĩla ndo masaa maitũ mathela ĩ. Ve kĩndũ ndonya ongela vanini? Ĩĩ, 1 seconds. Ĩĩ, no nasye kana tũendee na kwĩsũvĩana na ũwau wa corona, tũtũmĩe o nzĩa ila syonthe silikalĩ ĩnenganĩte, ĩ kana wĩthĩe twĩnakwatany'a ũwau ũvike o vala ũvikĩte, ĩ kana wĩthĩe Ngai nĩwataĩwa. Na twĩ hope kana mboya ii syeetw'e nĩ president sya Wathanthatũ, by the way, kwĩna mboya. Twaĩle ũvoya wĩ vala ũĩ. Na ũimanya kana Ngai nĩwĩw'aa mboya. Ĩĩ. O tondũ yu wĩw'ĩte kĩĩo kya Mũthwani, na akambũkĩlya. Ngai nũkwĩw'a mboya, na aivosya andũ ma corona, ala mauw'a corona, na ayĩũngamĩlya vau. Na yo tũkwata. Thank you very much. Ĩĩ, yes. Ti mũvea na ĩndĩ asante. Ndwekele minũkĩlye makũlyo, vave na makũlyo maingĩ ti mamina ĩndĩ kana ũlange. Soma, soma. Salimia mheshimiwa na ũmũsho wako na jacket kali sana, na mwe ekie Ngai mbee kuliko syĩndũ syonthe. Wĩna jacket kali mũno wĩ vau. Thank you. Mũtũa vai kĩndũ wĩkĩte wa mũnyũ kwĩ kĩw'ũ, masilanga na malelũ alilye eke nũndũ, ũndũ Jonathan. Eke ũndũ. Ũsu nĩ Jonathan. Ũsu asya Mũtũa vai kĩndũ wĩkĩte. Huyo mbaba ako chojo mpaka sura ni Lilian, Kiambu County. Hey, Lilian yakuwa weza mpaka sura. Ni message ye mwashikilie papo hapo. Alright, na ĩndĩ nake ũno asya salimia mheshimiwa na mwĩa ekie Ngai mbee kuliko syĩndũ syonthe, na wĩmwĩa kana kona jacket kaseo mũno. Nĩkwatĩ no ũla ĩtũmĩte ngalĩko ĩngĩ ya FB. No worries, no worries. Mũkethie mũno the coming MCA, nĩ tũmũvoya mũno nĩ Jacob Mũtĩsya. Kyeni TV niko ndani kabisa, na usalimie huyo mheshimiwa na umwambie ajikaze kisiasa pamoja ni Omosh Kish 001. Na ĩndĩ ũno ũngĩ asya Kyeni TV nĩtawa Kennedy Wambua kuma Mbooni, nĩenda ũkethya Alexander Mwanza Mũlemba kuma Kĩkĩma Mbooni, nĩ Ovaa Limuru. Ndiminũkĩlĩlye nũndũ wa masaa, maũtũmani maendee na ũlika nĩ maingĩ mũno wa. Nĩ maingĩ twĩ Ovaa Kibra na mũsyĩ wakwa tũvoya Ngai avosye nthĩ yitũ kumanwa na corona. Tuko pamoja sana, Nganga Makiti, na ĩndĩ congratulations, hubby ni Ruth. Nũzomanya no? Ndwewa congratulations nengi. Nake natũma ũtũmani. Kabisa. Thank you very much. Na ĩndĩ maũtũmani nĩ maingĩ mũno. All right, asante. Ve mũndũ wĩ vaa wĩsaa kũla. Albert seconds tu. Mwana ũũ netha reporter witũ. Na nĩwatĩ ũtũmani, etawa Titus Kavinga wa Mũtukũ. Nĩwakwĩa Kanyange. Asya kwa kũlya kasee ũsu kana nĩ ũseo Mũtũa kũlea kũvinga mawĩa ma kaunti ĩsu ya Masaku kumana na corona. Wa, ĩkũlyo ĩsu yoka. Nĩvavĩtũka. Ĩĩ, lakini mũno sĩ Mũtũa asya ũmũnthĩ mawĩa no maendeea. Lakini nũndũ wa masaa mbĩtĩkĩle tũvike vau. Tũvike. Maũtũmani nĩ maingĩ mũno. Thank you very much. Twĩsomina. So, Thank you. Twĩsona nesa. Nzikethanu. Bwana Mbaloka. Yes. Alright, nende mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naku asakũa Kyeni TV, kwĩtha kĩ kĩsese kyaku twatambania ĩmwe kwa ĩmwe twĩ nake Stanislas Mbaloka, na ũla wĩna mea ma kwĩtya kĩvĩla kya MCA kũya wadinĩ ya Mũthwani, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.